Иштта некъа тӀехь цхьацца совгӀат нисло-кх. Делахь Далла тӀе болх биллина дӀагӀур ду, Дала мукъ лахь, неӀ дӀа а цӀанбина. Шозза цу тӀе волуш, хӀунда чӀогӀа дагар дара суна. Хаза тӀулг бу и, валлахӀи. А? ХӀун лам олу цунах хаза? Юкъара лам бу-кх. Нашхи, тешхи юкъара. И чурт ду-кх. Велкач олу меттах, велкач. А, велкач. Велчин каш тӀе бохург хилла боху хьалха заман чохь. Заман йогӀун мел хийцадела. Цхьа гена лелогӀанчунна доьгӀна каш ду олий дуьйцура-кх баккхийчу наха. Хьалха заман чохь. Амин. ТӀе йогӀуш ма яц иза? ТӀе ду. Алла. Тибулос боху, и догӀа хьан гуш ду? Буй. Барса? И догӀа ирнаг гой хьуна? Нохчийчохь уггар лекха лам боху. 4493 метров. Вай даккхох корта, Толой лам, Темболат лам олу цунах. ГӀазкхаш карти тӀехь Тибулосна та аьлла билгалбаьккхина бу. Иштта Нашхахь ду-кх вай. Хазар хӀокху ламин цӀе муха ю бара? Юкъара лам. Юкъара лам. Хаза лам. Нашхи-пешхи юкъаш бу. Дукъал иштта по хребту, по водоразделу олу. ДегӀачохь пеши ю, сегӀачохь нашхи. Пеша хьакхеча-кх вай. Йоккха лаьтташ бӀов ю. Тахана 13-гӀа май долуш, мархий бутт болуша, некъаш дуьхьал хӀун ду, мила ду хьожуш, мичахь хӀун тае еза, некъа тӀехь хӀун дан деза хьожуш, лаьмнашка волу аьлла, Хезар цонна лаьмнашка веана тхуьжа, Пешах кхечара. Пеша хьакхаьчча кхузахь хаза несан йина гӀишлой, бӀов, маьждиг, хӀокху маьждигехь самукъадолуш, бӀовнашехь самукъадолуш, хӀорш шайтан кхузахь хаза несан дакъа лаьцна волу Шамсуддина больницехь вуй хаьара царна, цунна доӀа а деш. Хаза и Деле веха а воьдуш, багахь марха а долуш, тӀаьхьалле деза 10 де ду тахана дӀадоладелла. Иштта Шамсудди вуьйцуш, хӀара бӀовнашехь дона воккхавийна ца волуш, со а, Хезар а, иштта и вуьйцуш лаьтташ волуш, хан дӀаелара тхойшинна. ДоӀа дира оха цунна. ЦӀа кхаьчча, бакъду, ирча кхаъ беара, Шамсудди дӀаваьлла аьлла. Шамсудди дӀаваьллехь, шена тӀаьхьара хаза несан ларитина цо. И лекха бӀов йисина цуьнан, дуьне мел деха а, Шамсудди бӀов аьлла дӀагӀур йолуш. Дисни гӀала, Ӏанакхала, ВатикхӀала, иштта вай махкахь кхийолу меттигаш санна, йисина лар ю и, даиман нохчийн тарихехь хир йолуш ю и, Дала мукъ лахь. И хьакъ долуш ву Шамсудди, шена тӀаьхьара ларйиса, хаза несан нахана гӀуллакх дина, сагӀа даьккхина, дуккха а мискане гӀуллакхе хьаьжжина, дуккха а мел баьккхина, уггар езачу хенахь, уггаре мархий баттахь тӀаьхьалле деза 10 де доладеллачу меттехь ца магаро лаьцна Далла дуьхьал ваха и. АллахӀ Дала декъал войла и, Дала массо а къинна гечдина, Дала ялсаманица бекхам бойла цунна. Иштта вайна хаза несан безам хир бу-кх цунна хьийсина Шамсудди бӀов аьлла, цӀе йоккхуш а, кхечу махкара веана стагана дӀагайта а, хаза несан меттиг кечйина Пешахь, хаза несан куьг Ӏоьттина, хаза дола а дина, дуккха а дона нахана пайда эца меттиг йиттина дӀавахара Шамсудди. Иштта хаза меттиг ю-кх хӀара Пешахь, Шамсуддих беркат далар цунна. АллахӀ Дала ялсаманица бекхам бойла цунна, иштта хаза доӀа дийр ду-кх вай цунна, Дала мукъ лахь. Вайна ма хаьара, хӀара Галанчожа, Нашха, Пешах, Аьккхий мохк, тӀаккха хӀара меттигаш хаза несан уникальный меттигаш ю хӀорш. Оьрсийн маттахь аьлча, музей под открытым небом олу кхарах. ХӀара дуьнен тӀехь иштта нахана некъ яц хӀара санна меттигаш. Хьалха заман чуьра шира бӀовнаш йолуш, адамо шен керла цивилизаци санна халкъ йисина ю хӀорш. ТӀаккха вайна луур дара-кх, Шамсудди санна, наха а неӀалт ца олуш, я Дала а неӀалт ца олуш, шен дуьненан хӀуманна дуьхьа а доцуш, хӀокху Галанчожий, Нашхий а дизайн хӀума гал ца йоккхуш. Хьалхалера вай интерьер санна шира нохчийн бӀаьвнаш, шира нохчийн тӀулгах гӀишло хӀума яра кхуза кхечу ечаьрга а, хӀунда аьлча хӀара мехала меттиг долу дела вайн массарна а, АллахӀа гӀо дойла вайн, хӀара меттиг вай ларъярца.